Donk, se matin, nou ena loner e le privilez d'avoir enn invite. E zot kone, il y a quelque chose ki vinn lor mo leker kan mo ti pe pans a notre invité hier soir et ce matin, c'est Ésaïe 61:3. Les nou kapav. Donk, li dir, pour accorder aux affligés de Sion, pour leur donner un diadème au lieu de la cendre. Donk, an angle, li dir koumsa, "Beauty for ashes." E mo krwar ke lavi de notre invité ce matin, li enn reprezantasion mem de sa verse la, "Beauty for ashes", e "the oil of gladness instead of mourning, and a garment of praise instead of a spirit of despair. They will be called oaks of righteousness." E mo krwar ke, zisteman, se verse, li reflet boukou lavi de notre invité. Sans plus tarder, les nou met nou debout, nou akeyir comme il se doit un grand CFCI welcome à notre pasteur Sam Pungavanan. Mersi. Mersi, Pasteur Bibi, mersi. Mersi pou linvitasion. Mersi osi pou legliz, pep de Die, bonzour. Bonzour, enn gran bonzour, e osi bann mama, hein, avan ki mo koumanse, atansion, mo bliye, bann mama, hein. Mama, bonn fet mama, hein. E dayer, yer dan Liberté Plus, mo'nn ekrir ki nou bann mama, se bann leaders. E san reminerasion, 24 heures sur 24, silvouple. Hein, applaudissez très, très fort nos mamans. Nos mamans sont là. Et aussi ceux qui sont online, bonjour ce matin. Et ce matin, mo'nn vinn la ce matin pour témoigner ce que Jésus a fait dans ma vie. Il y a rien de moi. Toultan, zot pou trouv mwa koz mwa, mwa, mwa. Il y a rien de moi dedans. Pena nanye, nanye de moi. C'est Jésus-Christ. Donc, ce matin, li enn privilez pou et la. E li osi, mo kone le pasteur James la, li pou pans mwa la, la. Mwa ek li. Donk, li pa par koinsidans, li pa par azar ki la, se Die ki amenn mwa e mo'nn vini pou temwagne dan le nom de Jésus. Amen. E nou bizin atet nou priye, plas sa moman la dan lame du Seigneur. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour ce matin. Merci pour toute la grâce, Seigneur, ce matin. Merci pour le privilège que tu peux donner moi, Seigneur, mon Dieu, pour venir là, pour capable témoigner toi, Seigneur. Et toute la gloire est pour toi, Seigneur de Jésus. Rien de moi, Seigneur, mon Dieu. Seigneur, nous place cette réunion, Seigneur, entre tes mains, Seigneur, Papa, ki to gard nou auprès de toi, to conduis nous en pensée, en action. Et aussi, Seigneur, to prépar nou leker pour recevoir une parole de toi, Seigneur, une parole de vie, une parole de guérison, une parole de liberté, Seigneur. Oh oui, Seigneur, mon Dieu, ce matin, Seigneur, parce que ta parole dit, Seigneur, là où il y a l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté, Seigneur. Mem mo ti dan prizon, Seigneur, mem ti anferm mwa, Seigneur, 23 heures sur 24, Seigneur, mo kone, Seigneur, ki apel cette liberté intérieure, Seigneur, mon Dieu. Et mo priye, Seigneur, ceux aussi qui sont online, Seigneur, mon Dieu, ki tou prizon ce matin, li anleve, li anleve, e tou bann lasenn tonbe depi dan zot lavi, Seigneur, dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Amen. Merci, Seigneur. Donc, frères et sœurs, 22 ans de vie, 22 ans d'incarcération, nou pa kapav fer li dan enn demi-er. E li bon osi ki zot kone, mo ti et arete an 85, mo pa pou dir zot kouma krim inn arive, ki inn arive. Mo ti et arete pou enn krim, pou enn case murder. Me zot pou trouv li dan le liv ki mo'nn amene, pardon, From Pit to Pulpit. Li an angle, e sa ti finn ekrir sirtou pou bann Sid-Afrikin, bann pei anglofonn. Me dedan zot pou gagn tou. Me selman pou nou koz de Zezi, mwa, enn zanfan ki finn ne dan enn fami tamoul, mo papa ti enn pret tamoul, nou finn elve dan sa ortodox, bien, bien makas lagoz, avek tou le respe, hein, pou tou bann kiltir, parski mo online. Me selman, ti pe al legliz koumsa, ti pe ale, me pa afon, afon. E a laz de 19 an, mo retrouv mwa a Paris, mo pe, apre LTSI, mo fer 2 an Alliance Française, mo pa'nn gagn liniversite Sorbonne, lerla mo move a Bruxelles, kot apre 4 an edmi, mo sorti avek enn lisans an sosiolozi. Retourn a Moris, mo profeser, ansegnan, dan bien, mo ena biznes osi, mo ti ena feeling de loto, mo ena tou le konfor ki ti ena pou et ere. Hein? E finalman, Sirkonstans amenn mwa, mo retrouv mwa dan prizon an 85 dan rimann. 2 an, mo parmi bann personn kriminel, violer, tou, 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 inimazinab. Mo poz mwa lakestion, mo dir, "Segner, kouma mo'nn ariv la?" Pandan se 18 mwa ki mo an atant, avek tou langwas, detres, tou, ou kapav panse seki ou kapav panse, ki mo pe fer la? Mo esey priye tou Bondie ki mo papa, mo et ansegne, mo priye tou, mo rod tou. Mo lir Tirukkural, mo lir Bhagavad Gita, mo lir mem Koran. Mo lir tou a la resers de ki kapav tir mwa de set prizon. Finalman, mo case et refere aux assises an 87. E le 28 mars 1987, le manm di ziri, a linanimite, le nef manm di ziri, reprezant lasosiete morisienn, dir ki kelkenn kouma mwa pena so plas pou viv dan lasosiete, bizin exekit mwa par pandezon. Waw. Ki ou pou fer? E amenn mwa dan prizon Beau Bassin. Mo get enn koulwar de lamor, dan enn selil de lamor, lematin, li peti koumsa, li peti la, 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 tro gran sa, la, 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 koumsa. E demi-er-tan mo get soley lematin, demi-er-tan apremidi, ou plore, kouma ou kapav plore? Ki laport ou pou tape, ou get miray, ou get pa osi miray, ou get pa osi miray. Enn gard inn mete 23 er sur 24, li pe rakont tou, sipa mo pe lir, sipa mo pe dormi, li pe rakont tou, ena enn occurrence book inn donn li. Ki pou fer? Finalman, tou mo lapel tonbe isi, lakour dapel. Trwa ziz rezet mo apel, maintenir la peine de mort kelkenn kouma mwa ankor. Les ziri, me mintnan se lakour dapel, li maintenir sa death sentence la lor mwa. E mo avoka sa lepok la ti Sir Harold Walter. E Sir Harold Walter, e ti ena enn personn ki ti finn et kondane apre mwa, finn et exekite avan mwa. Sete Eshan Naik, le 10 oktob 1987. E mwa, mo dele pou fer, mo ti ena de instans ki reste. Swa mo fer Privy Council, swa mo demann lagras prezidansiel, komision pouvwar an gras. Me le zour de mon apel, e finn exekit Alexandre enn samdi, dimans, sa dele la fini. Termine. Lindi, le ziz, le sekreter ziz telefonn mo avoka parski ziz pe al tir warrant of execution kont mwa pou exekit mwa so mardi ou so merkredi. Frer, ser, mo dir mo avoka koumsa, mo avoka Sir Harold Walter, e sa bonom la, anfin, malgre li some, li fer tou seki li kapav antan ki enn avoka. E pou enn QC, ou trouv li kouma konn amour, li pe plore. Fode li fer so travay. Mo pa krwar dir ou, li met so leker ladan pou tir mwa. E le zour mo pe kondann amor, li pe plore, mo osi, mo pa kapav, mo pe plore. Kouma plore pou kapav plore la? Finalman, ou aret plore, inn ariv enn lepok, ou aret plore. E mo dir mo avoka koumsa, mo dir li koumsa, Sir Harold, les zot exekit mwa, mo paran, zot pou soufer pou enn sertin tan, me zot pou bliye mwa. Parski pou al Privy Council, sa lepok la, ti apepre 500 000 roupi. Donk, il n'était pas donné à tout le monde. E nou pa ti ena 1000 roupi sa lepok la, lakaz rode pena, frer, ser. Donk, mo dir mo avoka sa. Sir Harold dir koumsa, Sam, ce que tu me dis là, c'est du suicide, ça. Non, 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 nou pou gete ki nou pou kapav fer. Gete ki pou kapav fer, me gete ki pou kapav fer, bizin kas pou al Privy Council. Pou al Privy Council, mo bizin avoy isi, enn. Mo bizin avoy a Londres. Mo bizin trouv 45 kopi mo penal record. Enn li kout sa lepok la 1000 roupi, mo bizin 45 koumsa. Plis mo bizin trouv enn biye davion pou mo avoka pou ale. Antou li fer plis ki 500 000. Enn sou, enn sou. Alor, pou just, mo dir, stop sa, aret sa zizman pandezon la, pou pandi mwa, mo avoka, so lapremidi, amenn mwa devan Master and Registrar, dir koumsa, nou pou fer enn motion pou fer enn lapel o Konsey Prive de Lapel. Alor, se letan met sa, e mo al Lakour Siprem, koumsi mo kapav viv pandan 2 mwa. Until, kouma dir, mo gagn sa bann formalite, et cetera, pou kapav soumet Lakour, Master and Registrar, pou kapav fer Privy Council. Me mwa, dan mo leker, mo kone mo pe al mor. No way, pena sime ki nou trouv sa som la, e mo aksepte la, mo dir, mo bizin mor, mo bizin mor. Me letan mo pe retourne, letan mo pe retourne, ou kone, mo pa gagn drwa, antan ki enn kondane a mor, mo pa gagn drwa ena asosiasion avek bann lezot deteni. Se pou sela ki met mwa apar. Apre mwa, mo apel mwa VIP, met mwa apar. Mo manze vini dan ti panie, kwi spesial. Apre, ou kone, kan ou dan negatif, ou soufer, me kan ou get li dan so kote pozitif, malgre set sitiasion, malgre le baro, malgre set koulwar de lamor, me kan ou get li, vreman, mo ti gagn tretman spesial. Mo kapav dir li. Me selman, tou depan ou mindset. Tou depan kot ou pe panse. Alor la, lerla ki'nn arive, kan mo pe retourne, enn deteni, li demann lofisie, eski li kapav donn mwa enn liv? Frer e ser, sa lepok la, kan ou finn koz Bondie ar mwa la, kot mo ete. Pa koz sa ar mwa. Mo pa pou dir ou pou gagn mari. Non, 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 wi, pa finn koz Bondie, mo degout Bondie. Mo degout tou. Frer e ser, ti donn mwa sa liv la. Zis pou fer sa garson la plezir. Mo pran liv la. Le liv, se le Sadhu Sundar Singh. Le Sadhu Sundar Singh. Pran sa liv la, mo zet li lor latab laba, pena pou lir sa. E sa lepok la, dokter pe donn mwa Valium, et cetera, bann sleeping pills. Sa osi pa pran lefe lor mwa. Ou rann ou kont, donn ou Valium, donn ou pa ki zafer, bann dokter, sa pa bon, donn ou Valium, donn ou enn lot ankor. Nanye pa fer lefe. E mo dir dokter, ou rann mwa servis. Gramatin mo leve, mo lalang lour, mo pa kapav. Gat sa bann zafer la. Frer, ser, sa liv ki'nn donn mwa la, mo pran li leswar, mo pe get gete, mo pe zet, mo pe get gete. E ti ena enn lapriyer alaryer ki le Sadhu ti pe fer. Mo lir sa lapriyer la, me mo santi mwa koumsi fer, mo gagn ti somey. Santi mwa relax. Lelandime, mwa, mo ouver mo lizie, mo trouv sa liv la ankor. E mwa, mo ti enn manzer liv, sa lepok la, ti pe lir tou kalite liv, par 700 paz, 300 paz, pe manz li, 2 zour, 3 zour, 700 paz, fini sa. Mo anvi lir sa liv la. Mo trap sa liv la, 200 paz, mo trap sa liv la lematin. Mo rapel, mo pa'nn al marse, mo pa'nn al pran mo bin soley. Mo fini sa liv la a 11 er diswar. Enn sel tre. Dan sa liv la, Zezi inn fer boukou mirak, li ti enn Sikh. Li ti enn Sikh, li ti anvi trouv enn Bondie vivan. Li ti oule trouv enn Bondie ki fer mirak, kot li kapav koz ar li. Li kapav interact ek li. E li dan sa liv, li enn temwagnaz. E mo pe dir ou, mwa non-krwayan, le Sadhu finn tom dan enn pwi. Li pa kapav sorti. Li kriye Zezi, enn lakord vini koumsa tir li. Bon, sa boul la, ou, enn non-krwayan. Non, pena sime. Pena sime, mo dir, ey, ou kone, avi mo pe panse, kapav sa ekrivin la, sa loter la, finn ekrir pou Die, pou invant bann zistwar, pou fer so liv vande. Pena sime. Sa zour la, 11 er, 11 er edmi, mo challenge Zezi. Ou kone ki ti challenge Zezi, so gro betiz, tousala. Mo dir ou fran. Mo dir, Zezi, si tu es vraiment vivant, si vreman to'nn fer tou sa mirak la dan sa lavi de se Sadhu la, to pa konn mo leker, to pa konn mo panse, to pa kone mo inosan. Mo dir li, si vreman to tir mwa de set selil de lamor, mwa osi mo pou al dan lemond antie, mo pou dir, Zezi, tu es vivant. E si mo la zordi dan Coromandel, mo'nn vinn dir zot ki Zezi est vivant. Aplodis tre, tre for le Seigneur, frères et sœurs. Alléluia. Apre, kan mo fini lir sa, mo challenge Zezi, mo fini. Enn semenn apre, mo papa vinn get mwa. Li dir mwa, "Sam, to pa gagn okenn traka, Sir Harold finn koz ek enn linprimri, ek enn lasirans, mo pa pou sit non, finn sponsor, zot pou fer sa printed copy, savedir 45 kopi la, gratwit lor enn humanitarian grant pou mwa." Wow! Vedir kan mo pe donn sa lakour, mo kapav viv 2 an, 3 an, ziska lafer li pou swa antandi o Privy Council. Frer, ser. Mintnan, mo gagn osi enn avoue, Met Patrick Balmaneau, mersi Segner. Li osi pa pran, ti enn bien, bann ansien avoue, hein, bien. E li pa'nn pran enn sou kas, li travay gratwit. Donk, mo'nn gagn enn avoue, gratwitman. Mo'nn gagn mo dosie lakour gratwitman. Mintnan ki mo reste, mo res pou trouv enn avoue an Angleter, plis enn air ticket pou mo avoka pou kapav fight mo case. Kone ki mo ti a Bruxelles, mo ena boukou kamarad lekol, dan liniversite, e anmemtan mo ti manm dan Amnesty International, apre la Ligue belge pour la défense des droits de l'homme. Mo ti toultan, mo ti kontan kont bann inzistis, lager, tou sa bann zafer la pou drwa de lom, et cetera. Me letan mo'nn trouv mwa dan difikilte, kone mo bann kamarad, lot dokter, lot, fransman, mo'nn gagn onte pou dir zot mo sitiasion, mo sirkonstans, mo'nn vinn enn kriminel. Lakour trouv mwa koupab, kouma pou fer? Ou pou dir mwa rekrir sa let la ankor, mo pa pou kapav ekrir. Se vreman, mo kapav dir ou, se Lesegner. Mo'nn explik zot tou. 15 zour apre, Amnesty International atraver Belzik, a Lond, mo gagn enn avoue gratwit. E ou kone, Lesegner, kan li donn nou, li donn nou, voilà, beyond our understanding, au-delà de nou panse. Li donn nou the best of the best, hein. Li donn mwa enn profeser an drwa just to monitor mo dosie, frer, ser. Wow! E finalman, mo ekrir isi, mo pa pou sit non sa osi, enn azans de vwayaz, mo avoka gagn enn air ticket. La, mo inpe relax, wi. Me apre enn mwa, de mwa, kelkesoz a linteryer de mwa pe dir, Zezi, li fer kiksoz pou mwa. E mwa, mo problem ar Zezi la, mwa, mo le konn li ki to ete, twa. E tou sa lekol mo'nn ale, tou sa liniversite mo'nn ale, tou sa diplom mo ena la, mo pa finn lir enn Labib. E pou konn Zezi, to bizin lir Labib. Aster letan, alor, pou gagn Labib dan prizon, li la, lalwa la ankor parey, pa finn sanze, standing order la ankor parey, mo kapav dir li, pou kan ou finn rantre admision, si mwa enn Tamoul, andan, a linteryer de laprizon, ou pa kapav resanz, kouma dir, ou relizion pou enn lot. Alor, mwa, kan mo dan koulwar de lamor, mintnan, kan mo pe demann enn Labib, zot pa donn mwa enn Labib. Mo bizin fer 13 zour grev de fin, li dan, sa se listwar. 13 zour grev de fin pou mo kapav gagne. E kouma mo gagn Labib? Enn senior officer pe pase. Li pe pase parski mo vinn enn problem pou zot. Si ariv mwa kiksoz, zot pou bizin reponn Prime Minister's Office ki'nn ariv mwa. Parski mo lekor pa pou mwa la, mo lekor se pou Leta, the state. Alor sa senior officer la, li koz ek enn ti gard, mo pe tann li, li dir koumsa, "Fourni so Labib, to pa kone li pou al mor mem." Ala kouma li, mo'nn gagn Labib. Mintnan, letan mo'nn gagn Labib, frer, ser, mo krwar la zot pou riye. Letan mo koumans lir, mo gagn somey. Lerla mo pou al pran sa bann zoli 35 la, bann lot rant ladan. Pa kapav konsantre. Lerla nou fer apel, ti ena enn gard prizon, enn ofisie prizon, mo ti, mo kone li enn kretien, mo dir li koumsa ki mo ti a kontan, kouma dir, zwenn enn paster. Se la, e pou bann viziter osi, pa ninport ki kapav vinn vizit mwa, me tou bizin et aprouve par le bureau du Premier ministre apre screening. Se la ke le paster Anil Bikari du Christian Revival Center vinn get mwa. E kan li vinn get mwa, sa zour la, mo konfes le nom de Jésus comme Sauveur. Pa res nanye dan lavi, mo dir, les mo seye ar Zezi. Les mo seye, mo ankor dan koulwar de la, mo pa kone. Mwa, mo dir ou fran, mo dir koumsa, les mo seye ar Zezi. Kan mo seye, mo zwenn kase. Mersi Segner. E sa zour, ekout mwa bien, sa zour ki mo fer mo swa, mo donn mo lavi o Segner. Ou kone, mem mo vizit osi bizin li ekoute par trwa personn, trwa ofisie. Mo la, ena baro la, le paster de lot kote. Mo fini sa, letan le paster pe priye, letan le paster pe priye, e mo larm dilo pe koule, koule, mo pa kone, mo pe plore, me pe koule, koule, koule. Kan mo fini priye, mo santi enn saler extraordiner, e vreman extraordiner sa zour la, li sirnatirel. E letan mo kit mo selil, letan mo kit sa vizit la, letan mo pe al dan mo selil, mo santi enn lazwa. Enn lazwa, kouma apot Pol dir, inexprimab. An dot mo, si mo pou koz sa an kreol, enn disapar. Enn lazwa ki pa bann droge zot pou konpran ki nisa ena ladan. Mo dir zot, be vinn gout sa nisa Zezi la, to pou kone ki ena ladan. Enn nisa vreman extra, enn lazwa extra, mo pe riye, riye. Me letan mo rant dan mo selil, sa gard ki pe met bann lantre dan occurrence book la, pou li, se kelke soz anormal. Comment se fait-il, enn kondane a mor, kan li pe al mor, li pe riye, li pe sante, li pe danse dan, pou li, se kelke soz, mo vinn fou. Bann apel sikiat. Apel sikiat, apel sikiat, dokter. Dokter vini landime. Dokter dir, pran so plim koumsa. Li dir, "Ki kouler sa plim la?" Mo dir li, "Li ble." Li dir, "Me so rob?" Mo dir li, "Li blan." Me li dir, "Sa boug la, li pa fou." Mo dir, "Sa ki dir mo fou, mwa?" Amen. C'est cette joie du Seigneur. Kan zot pe sante, lekip louanz, adorasion, se sa, sa remind mwa. Mo dir, non, mo bizin partaz sa ar zot. Atansion, mo bliye sa. Enn lazwa, enn nisa apar, ki ek ou kas ou pa pou gagne, ek ou ladrog ou pa pou gagne, ek ou wiski ou pa pou gagne sa lazwa ki ena ladan la, sa frè e ser. Enn lazwa extraordiner. Donk, mintnan, letan mo donn mo lavi o Segner, dan sa liv Sadhu Sundar Singh la, ti ena kelke soz ki ti finn frap mwa, enn verse biblik, se trouve dans Deutéronome, chapitre 30, verset 19. Deutéronome, chapitre 30, verset 19, li dir, "J'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre." Regarde ça. "J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie, choose life. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité." Donk, Die, li finn set up lamor e lavi. E Die pe koz ar mwa, dir mwa, "Sam, swazir lavi. To pou viv, twa e to zenerasion." Frer e ser, mo pe anvi viv, mo pa le mor, mwa. Mo le viv. E sa parol la, li fer mwa sanz mo fason de panse e focus lor Zezi ki dir dan Zan sapit 14, verse 6, "Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi." Mo swazir Zezi. Pli tar, mo al kone osi ki se pa mwa ki swazir Zezi. Se li ki swazir mwa, li fouy mwa dan sa koulwar de lamor la. Pou mwa, mo zenou bizin flesir. Parski mo dir ou koumsa, mo ti, pou mwa, aksepte Zezi, non, wi. Pena sime, ek tou bann zafer, argiman intelektiel, lot bann liv, relizion, fami ki pou dir, lot ki pou dir, me fode mo bizin laba lamem pou zenou flesir, pa kone tou laport inn ferme, pena okenn laport, mo kas pa kapav tir mwa, mo kontak politik pa kapav tir mwa, mo fami pa kapav tir mwa, mo kamarad, kamarad, frer e ser, kan ou pos plin, foul kamarad. Me zour ou dan dife, kamarad ale, ha, kit ou. Kit ou. Dimoun ki mo'nn kontan, mo'nn viv ar li, li pe rod sov so lavi pou met mwa dan prizon. Mo dir, e, letan mo koumans, letan mo'nn donn mo lavi o Segner, frer e ser, mo'nn pran konsians osi ki mo lekor finn vinn le temple du Saint-Esprit. E Zezi finn met son Lespri dan mwa. Sa se trouv, Ezekiel, alelouya. Mersi, Paster Vimy, pou Ezai 61. Alelouya. Nou tourn nou dan Ezekiel, sapit 36, verse 25 ziska 27. Bon, nou terminn la. Li dir, « Je répandrai sur vous une eau pure, et vous serez purifiés. » Voilà, purifiés, pur. « Et je vous purifierai, et vous serez purifiés de toutes vos souillures et de toutes vos idoles. Je vous donnerai un cœur nouveau. Et je mettrai en vous », met dan twa. Konpran sa bien, met dan twa, mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai mon esprit en vous et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances. » Amen. E ankor, si nou al konekte li dan Nouvo Testaman, apot Pol, dan 2 Korintien sapit 5, verse 17, li dir, « Vous serez une nouvelle créature. Tou bann ansienn kiksoz finn pase, finn lave par le sang de Jésus. » Frer, ser, letan mo konpran sa, mo dir, Sam, to pa sa Sam avan la, twa. Mo'nn fer enn lot pa. Mo pa fokis, mo pa konsantre lor kondision kot mo ete, mo pa konsantre lor sitiasion kot mo ete. Mo fer koumsa miray, mo fer koumsa miray. Lotorite, lazistis pe dir to bizin pandi, mo garson, to pa pena to plas dan sa, bann la fini sign tou lor la. Mo fer, mo lev mo latet lao. Mo lev mo latet lao, li koz lavi. C'est pour cela qu'il faut faire bien attention en ce moment avec tou bann pri ki pe monte, et cetera. Se lemond sa, lekonomi lemond la sa, sa kondision la la. Nek lev ou latet lao, get lekonomi de Die ki li dir. Li dir Filipien 4:19, li dir, mo pou pourvwar tou, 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 tou mo bezwin. Tou, frer, ser, selon so rises e so laglwar. Sanz, letan mo mindset sanze, letan mo fason panse sanze. Krwayan, mo pe koz ar krwayan se swar, parski mo pe donn, se matin, mo pe donn temwagnaz. C'est pour cela ki boukou kretien pe pietine, zot stagne, zot pe bouz fix, zot pa pe al ni agos ni adrwat, pa kone ki pe tourn an ron. Sanz ou mindset. Sanz ou fason de panse, regarde ce que la parole de Dieu dit, la parole de vie dit, li dir ou koumsa ki Die li pou pourvwar a tou bezwin. E apre Zezi, kan li mor, li dir nou koumsa, li pou donn twa enn lavi, lavi an abondans. E dan sa koulwar de lamor la, enn lape, kouma dir, inexprimab. Mo pou mwa latet fre, anpe, pa pe pran okenn medikaman, pa pe nanye. Mo ti pe fime, vwala, mo pa ti pe kapav arete, inn pran mwa 2 an. Me Lesegner, mo kone li pa bon, pe pas kart. Me konbien tan to kapav pas kart? To pa kapav koz manti ar tomem. Me finalman, enn zour, mo paster vini, mo pe explik, mo dir, "To kone, mo pa pe kapav, mo pa pe," li dir mwa, "Sam, kan twa to pa pe kapav, Die li kapav. Tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu." Mo ouver mo leker ek le Saint-Esprit. Ki Zezi, li dir, Zezi ki dir dan Actes chapitre 1, verset 8, li dir, "Vous recevrez une puissance." Ki to pe fer, kretien, ek sa pwisans la? Mo ti ena, mo pa ti kone, mo pa ti rekonet le Saint-Esprit. C'est un ami. Le zour ki mo dir, mo met mo lame le matin, "Bonjour Saint-Esprit," mo rapel, "Mersi, Benny Hinn, good morning Holy Spirit." Mo met mo lipie le matin, mo dir, "Merci. Bonjour Saint-Esprit." Mo dir, "Si Seigneur, si je vis aujourd'hui, c'est pas moi qui vis, c'est toi qui peux vivre en moi." Le matin, c'est ça. C'est ça, chaque matin, il y a un renouvellement, kouma le frère Gilbert fek partaze, il y a un renouvellement. E kan mo dir sa, mo met mo lipie anba, mo ena lavi. Mo ena lavi, e kan ena lavi an abondans, frer e ser, tou fini, ou pena pou fer nanye. Donk, le Saint-Esprit, mo dir koumsa, mo sit sa sigaret la, mo renonse. Au nom de Jésus, mo renonse. Au nom de Jésus, mo renonse. E ou kone, sigaret, li enn nikotinn, se enn soz demonik. Mo bizin ordonn li pou kit mo lekor, ale dan le nom de Jésus. So landime fini. 35 an, fini. Lib de tou. Mo pa kone ki adik ou kapav pe adik. Ou kapav pe vinn legliz, kapav ou ena bann kiksoz ki ou pa pou kapav dir, me vwala le sekre, o non, sit le non, dan le nom de Jésus, ena enn pwisans. O nom de Jésus, dir li ale. Me to bizin pran lotorite e pwisans ki Zezi finn donn twa. Servi sa. Servi sa, servi set otorite ki, vwala, set otorite ki an nou e set pwisans ki an nou pou dir li ale dan le nom de Jésus. Frer, ser, touzour lapenn de mor la, e se la osi ki mo'nn dekouver le talan dekritir dan le couloir de la mort. E mo ti pe ekrir pou mo tifi, mo tifi ti ena 4 an edmi sa lepok la. E li pa fasil sa, 4 an edmi. E anmemtan, kan mo kes pe aprose ver le 91, 92, 91, koumsa, mo avoka al mor. Sir Harold al mor. Kot mo pou gagn QC? Ankor sa zafer pena kas la. Premie kiksoz, premie kiksoz, bon, mo pe koz avek lexperyans mintnan. Premie kiksoz ki mo'nn zwenn tou kretien, tou krwayan. Mo, kan Die donn twa enn vizion, dir twa fer sa, mo pena kas. Me kan Die donn twa enn vizion, li pou fer provizion pou twa. E mwa, mo ti koumsa, mo pe koze avek lexperyans, mo pe temwagne. Segner, ki mo pou fer? Ki mo pou fer, Segner? Me Lesegner dir koumsa, mwa mo to avoka, Sam. Laparol de Die dir dan Romin sapit 8, verse 1, li dir, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui croient en Christ, for those who believe in Christ. Donk, kan pena kondanasion ki ena, pena akitman, ena de kiksoz. Swa kondane, swa ou akite. Be laparol de Die pe dir mwa isi, Sam, pena kondanasion pou twa. Be mo, ki fer mo res, be lakitman. Mo koumans zwir set akitman. Avan ki li arive, mo koumans apel li a lexistans. To vini twa dan le nom de Jésus. Mo redir zot ankor, kan Bondie donn zot, li donn zot the best of the best. Sir Gaëtan Duval ti minis des Affaires étrangères, je crois, à l'époque. Li demision. Mo pa konn nanye, mwa, sa. Mo la get Sir Gaëtan Duval, nanye, mo pa kone, mwa. Mo pa konn li. Li vini, enn zour, li dir koumsa, ou pa ti kontan pou pran kes? Premie kiksoz, Sir Gaëtan, konbien pou pran? Li met lame lor, li dir, Joe. Li dir, Joe, mo pa vinn la pou kas, mwa. Mo pa bizin ou kas, mo anvi tir ou depi la. E kan bann gard la pe tande, e mo larm dilo koule, mwa. Li trap mwa, li dir mwa, mo pou tir ou depi la. Li dir mwa koumsa, personn pa pou kapav tous enn brin seve twa. E ou kone kan Sir Gaëtan, apre, bann, kan Sir Gaëtan dir twa sa, Sam, ena kiksoz bizin arive la. Ret, to ni fer tou. Li al fer tou, set fwa si, mem le Privy Council mintenir sa santans de mor la. Waw! Frer, ser, la ti ariv enn moman kot mo'nn dekouraze. E zot pou ena dekourazman dan lavi spiritiel. E mo ti ena enn dernie instans ki reste, se pouvwar an gras, demann le pardon, lagras prezidansiel. E la, li depan lopinion piblik, li depan osi lotorite. E Moris, mo pa pou al sit sa online, me ou krwar ou pa krwar, si an 84, finn exekit enn Popol Myrtil, an 87, finn exekit enn Eshan Naik, kan ariv mo tour, zot pa pou zafer mwa. Ena lozik kan nou get li dan sa kote la. Me mo'nn rekontinie, me letan inn ariv sa, mo paster vini, li dir mwa, Sam, Esaïe chapitre 55, versets 8 à 11. La parole de Dieu dit, zanfan, mes pensées sont pas vos pensées, e zot simin, to simin, li pa mo simin. Letan sa parol la tonbe sa zour la, li'nn fer boukou, boukou lefe dan mwa. Li'nn remont mwa pou dir, Seigneur, que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite. E pandan tou se tan, le sekre, mo pou al enn tipe vit, le sekre de bann mo reisit e sikse dan lavi, Sete enn verse, mo pou bizin explik sa bien, Ser Joyce konn sa par ker, Mark 11:24. Mark 11:24, li dir nou koumsa, tout ce que vous demanderez en priant, tou seki ou dimande dan lapriyer, tout ce que vous demanderez en priant, croyez. Regarde le verbe, le verbe est au présent. In the present, present, now. Croyez que vous le verrez, oubien dan sertenn version, li dir, li pou realize, li pou et realize. Donk, la, li tre inportan. Kot mo ti ete, mo pena kas. Me mo ris, hein, mo dir koumsa, mem mo pos, dan mo pos pena kas, me o nom de Zezi, mo ris, zame mo pou dir mo pena kas, mo ris. Ou konfesion, ou bizin fer bien, bien atansion, seki ou konfese, ou posede. What you confess, you possess. Ou bizin fer bien atansion, ou kapav finn bien priye, bien tou korek, apre, par ou prop lalang, ou pe kondann oumem, ou pa pou reysi. Donk, ki arive, se sa verse la, mo priye Lesegner. Mo demann Lesegner pou lakitman, pou tou mo bann kiksoz. E la, ou kone kan ou pe priye, par exanp, mo donn enn lexanp. Anou dir koumsa, ou pena kas, ou pena nanye, ou ena enn proze, ou pe rod met li dan lame di Segner, ou dir, "Segner, mo pe oule konstrir enn lakaz." Enn lexanp. Me dimoman ki ou dir ou konstrir enn lakaz, ou lizie ferme, ou pe koz ek Lesegner, e Zezi dir koumsa, "Vous ne savez pas demander, demandez en mon nom et vous recevrez." Donk, kan ou pe demann dan le nom de Zezi, be, ki seki ou pe gagne? Right? Ok. Alor, mintnan kan ou ferm ou lizie, sa lakaz ki ou pa ankor gagne la, sa lakaz ki ou pa ankor touse la, ou trouv li an 3D kouler o finish. Ou pou trouv ou bedroom, ou pou trouv ou garaz, ou trouv tou li ladan ou imazinasion. E Bondie finn donn nou enn zouti ki apel imazinasion, kot nou kapav pozisionn noumem, nou aret nou lavi, nou kapav zet enn koudey, kouma dir, dan retrovizer alaryer, e nou kapav prozet nou osi dan lefitir. E sa, li pa finn done pou a bann zanimo, pa finn done sa. Zanimo, zot pa kapav aret zot lavi, get lepase oubien prozet dan lefitir. Zot zis kopie. Mwa, mo kapav trenn mo lisien, mo kapav trenn, seki mo fer, li pou fer parey. Li pou zis kopie. Be lom, li ena sa instinct animal sa, sa linstin animal la, zis kopie, kopie. Seki ou fer, mo pou fer sa. Si ou pe ranz enn lakaz, mo osi, zis kopie, kopie, kopie. Me Die, frer e ser, le Kreater, li finn donn nou set pwisans pou kree. Parski le san de Zezi pe koule dan nou lavenn. Nou tou, mo pe koz pou nou tou, pa zis pou mwa, pou mwa, pou ou tou. Le san de Zezi pe koule dan nou lavenn parski le san de Zezi, kan finn verse lor lakrwa, Zezi finn raset nou dan lame de Satan. Li finn tir nou depi dan kaptivite. Li finn tir nou depi dan prizon. Li finn rekonsilie nou avek le Per. E azordi, nou som de zanbasader, nou reprezant le siel. Kan ou konn ou idantite, kan ou kone kot ou sorti, kot mo'nn vini, kan ou pozisionn ou, kan ou kapav get dan lefitir, e laparol de Die dir dan Zeremi, avan mem ki to finn et konsi, conceive, dan vant to mama, mo ena enn plan pou twa. Mo ena enn plan de boner, mo ena enn plan de pe pou twa. Waw! E letan mo dir, "Segner, to ena sa plan la pou mwa, mo ankor dan prizon. Right? Mo ankor dan prizon, koulwar de lamor." Mo dir, mo pou al temwagne. Zezi dir koumsa, "Vous serez mes témoins." Se tou, ikonpri mwa. Mo vinn la, mo pe temwagne. Me seki pe get mwa la, mem dan legliz, ki to pe fer? Nou tou ki la, nou ena enn listwar, nou ena enn zistwar a rakonte, seki Zezi a fer dan ma vi, inn fer dan to lavi. Me kifer to pe gard sa zistwar la? Ki Zezi ale al temwagne, kifer to labous pa pe ouver pou koz Zezi? To pou kapav koz Liverpool, to pou kapav koz Manchester, to pou kapav koz tou kiksoz, to pou kapav koze. Me kan il s'agit de Zezi, to labous ferme. E se matin, mo priye, o nom de Zezi, ki sa labous la ouver. Parski, Segner, to finn apel nou pou et temwin, to temwin, afin ke twa, Segner mon Die, tou laglwar li pou twa, Segner. To finn apel nou, Segner, koumsa, vous êtes le sel et la lumière du monde. Afin, Seigneur, ki nou kapav et enn limier dan nou lie de travay, avek nou kamarad, nou zami, dan nou lafami. Nou dir mersi, Seigneur. Mersi, Seigneur, ki to finn apel nou, to finn dir, vous serez mes témoins. Frères et sœurs, mo koumans priye pou lopinion piblik. Kouma mo dir zot, mo pe lir boukou. Partou kot finn ena bann exekision, se lopinion piblik ki demann ke le kondane a mor swa exekite. Me mersi Seigneur, mo rann gras, mwa mo online osi, dan Moris, tou kominote, ki swa, tou, kouma dir, tou kominote, tou finn sign petision pou mwa, pou grasie mwa. E an mem tan, an 92, ti ena ankor lapenn de mor, finn fini et Sir Veerasamy Ringadoo, ti fini al o redwi, e an 92, an avril, zot grasie mwa, zot donn mwa 20 an san remision. Sa san remision la, mo lager, lager. Me piski lotorite ki finn donn sa, bon, mo bizin fer mo 20 an. Me sa 20 an la, mo ti a lekol de Die. Sa 20 an la, dan ki swa Beau Bassin, Ti Verze, kot mo'nn ale partou, nou'nn fer bann ti selil, nou'nn koumans evanzelize. La, nou'nn fer bann selil de priyer. Mo ti ena enn lalis kot tou bann deteni, nou ti pe priye pou bann dimoun a lexteryer. Donk, la, an mem tan, mo ti fini osi fer bann demann, mo ti pe rod, letan mo'nn gagn mo kondanasion, mo papa, an mem tan, li vinn get mwa enn zour, li dir mwa koumsa, "To kone, mo'nn pran mo retret, mo'nn gard enn ti kas pou twa." Mo dir, "Eh, pa, to kone, mo dan prizon, pa bizin kas mwa. Pa bizin." Lerla, mwa, telman bann zournalis ki finn ekrir, mo redevab osi a sa bann personn la, dan diferan redaksion. Bizin dir ki zot ena enn par dan ki mo ankor viv zordi. E mem, ena misie finn Ramnot, mem an 89, li ti investigative journalism o Mauricien, li al trouve, li gagn bann tras, trouve ki mo inosan. E la, se la ki li finn tir enn liv an 89, L'enfer d'un condamné à mort. E apartir de la, mwa osi, mo ti kontan sa travay zournalis la. Mo ti kontan osi, mwa osi, kan mo sorti, mo pa kone kan, me mo ti kontan vinn enn zournalis, mo ti kapav, a mo fason, lite kont bann inzistis, lite kont bann kiksoz koumsa. E mwa, mo dir mo papa, mo papa dir mwa koumsa, mo dir, "Eh, pa, to kone kave, mo ti anvi swiv enn kour zournalis." Li dir, "Be, ala kas la, la." Aster mintnan dan prizon, frer e ser, kan ou trouv premie fwa ki enn deteni pe al tap laport, pe al dimande pou swiv enn kour an Frans, e sirtou zournalis. Bon, la se enn 3 mwa, sa bizin al biro Premie Minis, al partou, lerla gagne. E pandan 2 an, mo'nn swiv mo kour, mo'nn resevwar mo diplom de zournalis an Frans. E ou kone, mintnan, kan ou pe fer bann bon kondwit, bann kiksoz koumsa, la, lapres koumans interese ar sa. Se la ki zot finn trouv mwa kapav, dan lepok radio, televizion, sa lepok la, mo pe donn interview ki n'est pas donné à tout le monde. E an 2003, an 2003, mo pran enn tipe vit, an 2003, mo ti finn fer enn demann pou ekrir, pou pibliye enn liv a partir de la prizon. Mersi Seigneur. E la, nou dir mersi Misie Lauthan. E ki li'nn vini, ti minis sa lepok la, li finn donn mwa tou lotorizasion, nou finn lans liv ek limem depi dan prizon, Kondane a mor an 2003, ki vinn enn bestseller. Nou aplodi le Seigneur tre, tre for pou sa, parski la, pena relizion, pena nanye, se bann fri. Ekout mwa bien, mo parl enn tipe, la mo vinn la, se bann fri ki lemond bizin trouve set transformasion ki pe opere e li vizib a lizie tou dimoun. E 2003, sa se misie la, atann, 2005, sa mo dir, wi, Zezi pena gouvernman X, gouvernman Y, tou parey sa. 2005, lot gouvernman vini, mo lans Enfance brisée, mo ti finn et prime a Lakademi Frankofonn an Frans, la gloire pour le Seigneur, an Frans, Enfance brisée ek bann lezot nouvel, mo met sa. Apre, Arthur Martial, ki ti finn et organize par L'Express, Chute libre, mo ti gagn enn mansion. Mo pran tou, mo fer enn liv, e 2005, nou pibli sa dan prizon. Frer, ser, e la, mo pa konpran kouma enn deteni kapav met kostim, kravat dan televizion, pe lans liv ek minis. Les mo explik li spiritielman mintnan. Laglwar pou Bondie, parski mo pe donn temwagnaz, rien de mwa, mo pe dir zot. E mo'nn pas boukou soufer, boukou sakrifis osi, boukou letan, lenerzi dedan, e boukou osi, Bondie finn konekte bann dimoun, the right person. Ou kone kan ena enn proze de Die, e kan ou ena Lesegner, Lesegner pou protez ou bann relasion, mo met bien anfaz lor la. Li pa pou les ninport ki dimoun vinn foufouraye ar ou. Se fode zot leker korek, fode zot drwat, fode zot integ, lerla ki to pou kapav gagn koneksion. Sinon, pa pou marse sa. Donk, Lesegner finn konekte mwa avek bann right person, bann dimoun korek, e nou finn kapav prodwir de liv dan prizon. E laglwar, laglwar li pou Lesegner. Mintnan, kan mo pe koz lefri, lefri se kwa? Ou kone, kan ou plant enn pie, enn semans, li alinteryer, ou pa trouv li. Me kan ou trouv li, fode kan li gagn so fri, so fri li trouve, li vizib. E fri la, ena boukou fri, ou kapav finn plant enn lagrin pomdamour. Me kan pou gagn pomdamour la, pou gagn ta pomdamour, swa enn ta mang lor pie la, e tou dimoun pou dir, "Waw!" E vwala, dan le spiritiel, li parey. Le zour ki ou finn resevwar Lesint, ou finn resevwar Lesegner, ou finn pran sa semin pou swazir lesemin, pou mars avek Lesegner, ki arive ou krwar, apre enn sertin tan, ou konportman pou sanze, ou fason de parle pou sanze, ou latitid pou sanze. Kot li trouve sa? Kot li trouve sa? Laparol de Die dir dan Zozwe sapit 1, verse 8, "Médite sur la parole de Dieu jour et nuit." Atansion la, mo pe dir medit, mo pa pe koz meditasion transandantal, meditasion lot, mo pa, avek tou lexkiz, li koz meditate. Kan ou ouver diksioner Oxford, meditate means think about this. Par exanp, enn parol, nou pe koz lavi, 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 sa, ou panse lematin la, ou panse lavi, lavi, lavi. Kan ou pe panse, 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 ou pou koz lavi. Parski seki ou panse, enn semans dan ou panse, li bizin enn fri. So fri, se li pou sorti par parol. Mintnan, kan ou plis ou koz sa parol, lavi, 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 laparol, laparol, ki pou ena apre? You will act, ou pou act, ou fer aksion parey kouma ou koze. E mintnan, plis, kouma dir, plis ou fer aksion, ou fer aksion, li vinn enn labitid, ou destine, ou lavi sanze konpletman. Kot li koumanse? Li koumanse par laparol de Die. Au début, il y avait la parole, la parole finn vinn ser dan Zan sapit 1, verse 1. Au début, il y avait la parole. Kan ou medit sur la parole de Dieu, mintnan, ki laparol? Laparol, se Zezi, the Word. Donk, frer e ser, ou le lavi sanze, ou le ou lavi transforme. Frer e ser, se Zezi, pena lezot semin. Mo dir li o e for, enn sel semin, se Zezi Kris, frer e ser. Amen. Donk, frer e ser, frer e ser, mersi, mersi, laglwar pou Lesegner. Mo pou terminn par la mem. E zot oule plis an detay lor sa 22 an, 23 an de prizon, et cetera, li dan le liv an angle, me tre prosennman, li pe vinn osi an franse, ki dan Moris zot pou gagn li, e plito. Donk, vwala, vwala, vwala enn tipe se matin, vwala enn tipe se matin, laglwar li pou Bondie, e nou le remersie, bon, kouma nou pran 5 minit an plis, nou remersie Lesegner ansam, alelouya, e si ena osi, mo le dir enn kiksoz, hein, mo termine. Konpran sa se matin, nou tou nou ena problem, nou tou nou ena bann konfli, li pou ena sa. Me sel kiksoz ki mo le partaz ar zot, kan sa problem la, sa konfli la pe arive, Zis dir, Zezi, twa ki to dir. Anou dir, par exanp, enn koup, ale, bann zenn. Mersi, Tanjona. Mo le dir enn zafer ankor. Pandan tou se zane, bann interview, mo dir, no way mo marye. Pena zame mo marye. Pena zame, mwa, se le Segner, Segner. E Die so plan, se so plan. E azordi, an 2008, sa osi, mo'nn al Madagaskar. Madagaskar ki Bondie inn swazir. E nou bien, nou ere e nou dir mersi Segner, mersi Segner pou sa. E kan pe koz restorasion, se li vinn parti de set restorasion. Ke Die, e sa lepok la, mo ti, letan mo pe kit prizon, 2007, mo sorti dan prizon, 2007, lerla mo fond Liberté Plus, et cetera. Me mo ti boukou, apre mo'nn al Singapour, gratwit, hein, gratwit ke le Segner, bannla finn ofer mwa bann tiket al swiv kour Advanced Leadership Training a Singapour, Haggai, mo'nn vini. E apre, mo'nn koumans donn bann kour partou. Me tou sela, tou sela, mo le dir zot koumsa ki ninport ki konfli ou ena, sirtou dan le koup. Ou kone bann personn ki pe pou al marye ou kwa, priye. Ou kone, ou pa konn leker ou fitir partner. Ou kapav trouv li enn zoli garson, enn zoli tifi, korek. Me se pa sa. Se pa sa ki mo pe koze se matin. Nou pe koz so leker ou pa kone, parski li dan linvizib. Me se, kifer ou pa konekte, kontakte le Kreater limem? Ou dir le Kreater, be, ok, mo kone to'nn fer mwa, to pa pou les mwa tousel, me ena kikenn kelkepar ki to finn garde pou mwa. Konekte mwa avek set personn. E mwa, mo konfesion, sete kwa? No way, no way, mo marye pena. Enn zour, inn ariv 1 er dimatin, mo'nn fatige. Kone kan zour la, la deadline, mo'nn fatige, mo dir koumsa, Segner, mo ti pe res Belle Rose, donk mo biro ti laba. 1 er dimatin, mo dir, Segner, pena kikenn kelkepar to'nn garde, kapav ed mwa pou koriz mo text, pou soz mwa, pou ed mwa bann zafer? Mo'nn bliye sa, mwa. E apre, mem pa 5, 6 mwa, li enn lisans e let, li la, li la, li ed mwa dan tou bann kitsoz, bann text, li la. E nou pe evre ansam pou le Segner. Ou konpran? Donk, ena osi pou le koup, mo pe koz, e pou le koup, ou kone, madam, ou finn ne inik, ou ena bann karakter, ou finn aprann, ou finn et elve dan enn lot kiltir, dan enn lot background. Misie, ou osi parey. Me kan ou met sa de personn la ansam, de personn ki inparfe vinn ansam, me pou ena bann kitsoz ki pa korek, pou ena konfli. Me par kont, mwa kan mo marye, mo marye bann personn, mo dir zot, non, se pa koumsa. Anou gete Zezi ki linn fer. Vedir, mwa ek li, nou konekte ek Zezi. Mo marye ek Zezi, twa to marye ar Zezi. Right? Kan ariv enn konfli, ena kiksoz pa korek, be Zezi, twa ki to dir, vwala laparol de Die ki vinn an plas, ou aplik laparol de Die la dan ou relasion. E pa pou ena konfli lor la, mo krwar mo bizin terminn lor la, hein. Amen. Mersi Segner, Segner beni zot. Alelouya, mo priye, mo priye pou zot sikse, mo priye se matin. Alelouya. Papa, dan le nom de Jésus, nou rann twa gras, Segner. Tout laglwar li pou twa, Segner, se matin. Mersi, Segner, se matin pou nou bann frer e ser e seki son online vinn ekout nou, Segner. Ki to beni zot, Segner, Papa. To beni zot, to donn zot le dezir de ler ker, Segner. To konn zot sitiasion, to konn tou. Kouma to parol dir, Segner, avan mem ki zot finn et konstri dan vant zot mama, to ena enn plan pou zot. Segner, beni zot se matin, Segner. Beni zot dan le nom de Jésus. Amen. Amen. Les nou aplodi ankor enn fwa le paster Sam. Mersi boukou, paster. Mersi boukou, madam, d'être là ce matin. Et en tout cas, quel encouragement pour nous ce matin, n'est-ce pas? Mo krwar bann dimoun ki bien ankre petet dan se mond, bizin tann se temwagnaz pou kone ki, parski ninport ki ariv enn moman dan nou lavi, defwa, ena bann laport pa le ouver. E nou kone kisannla ki ena lakle pou sa bann laport ki pa le ouver la. Amen. Donk, ankor enn fwa, bravo, mersi, Paster Sam. Mersi d'être avec nous. Donk, avan ki nou pas a autre chose, petet mo ti pou demann mo frer, les nou pran enn ti chan e nou remersie le Seigneur ce matin. E apre kwa, nou pou kontigne, nou pou ena osi le frer Mario anvi dir kelke mo zis apre. Donk, après le chant. Merci.